Bot ang mga bot. Okay, last game. Buisit ka, Megs. Last game. Ay, kumpiyansa ka. May minsan na sa talo. Maka din yung bot. Uy, dang ina. Dami 7 TD. Wow, 7 TD. Okay, YOLO. And you took the words out of my mouth, dude. Why am I faster than bro, you? magpapatay tayo, bro. Para si Mix magbuhat sa atin. Kasi last game eh. Gago. Mababa yung kanyo. La. Okay lang. Nakailang panalo naman tayo. Di yan Self-destruct ko Uy, nga ayusin to. nyo. Self-destruct ko nga to. Ito ata yung first game ko. Kasi last game mo. Piso? O piso. No thanks. Nagta-third mark ako. Bayan. Wow. 69. Nice. Timing pa sabi ng isa. Nice. Yun, no? Dami dito. Oh, look at these chickens. 3, 2, 1. Ang dami. Oo, spot ko na lahat. Hey, son of a bitch. Let me join there. Oh, hello, Migs. Bro, tignan mo yung sa likuran mo. Hoy, wag niyo akong i-sandwich. Oh. 3, 2, 1. We need support. Good. YOLO. Kita ko rito. Uy, buisit. Liyawa. Target destroyed. Run. What? Hello, don't mind me. Mind me, Mr. Bot. Has been finished off. Oh, great. They're going for me, but not for you. Oh, nasunog. What? Liyawa, may force. May force sa likod. Tumira pa ako. Ang layo nisa, oh. Oo, 704. Yawa, tumitingin din. Ow! Nowhere. No, didn't penetrate. Tracks all good. Moving on. 333. Target eliminated. Let's find another. Yawa, tumira pa ako ulit. Payback. Aray. I can't move. Atrak lang. Kunti na lang bala ko. Yawa sa akin tumitingin, oh. Right through the armor. Bitch. Okay, switching to premium. Tara, papatay tayo. Ay, sayang. Bro, you know what to... Ano? Mayag tiger pa na buhay, bro. Wala, isa na lang yan. Mayag tiger pa. Tumatakbo. Ano yan, player? Push natin si Harangin Migs. mo, harangin. Harangin mo si Migs. Harangin mo si Migs. Ano harangan? Ba't harangan? Hindi niya maabot. Pinupush ko nga para maabot niya eh. We need support. Hoy, ba't ka Nag-serpentine. Nag-serpentine pa. Ipupush ko nga. Oo. Oh, restore siya. Wag ka pa serpentine. Ipush kita. Yan. Hoy, wag ka. Hoy. Tumabi ka. Ano Tumabi yun ka. mo? Huy. Restore siya.
Uy, Rehistro huwag kang lisensya. Ayan. rehistro lisensya. Yeah. Ayan, nakuha na po. Tik na yun, ah. Sabotage.